rada number 3. Kadetsed saaksid mina, Vesteebel järvel oleme raja kohtelikud. Lühike autolain rada, kaks rada. Siit läheb kõttelmi piir, vasakpoolse raja, siit märgi, parempoolse raja, siit märgi. Ma tunneb ise, igal rajal, neli, siit see, siit märgi, ruuni, kaks ees, kaks taga, kaks läin plaatsi, kool taga, kaks no-shoot märgi, valged, ees. Minimaalne lastud arv 10, 20, 50, start, autosignaal, kellaga. Punkti tugemine, karistuse, IPSC ja taktikuse laskuse reeglite järgi. Need on selgelt kõigus. Kõrgem sõja kool on alternatiiv, kus relva võib kaunda, sest on distsipliin.